Ntawm no yog puas tas sawv ntxov peb twb hu plig tom thib ib lawm, yog li ntawd lub sij hawm kuj yog lig zuj zus lawm. Zaum no peb muab tus qaib tseev tas thiab peb rov qab los hu plig dua ib zaug ntxiv. No yog hu plig tom ob na. Peb mus noj nyob rau tom nim no hotel los yog tom khách sạn. Peb mus xaus lawv lub khách sạn noj yog tag nrho yog la dab li ntawm 10 tawm lab yom. Peb lub sij hawm peb yuav mus noj yog peb nab yog 5 moos cav, peb 5 moos, peb ua si 5 moos nrog txog 10 moos ib tag hmo. Kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws, peb kuj npaj npaj tau lub tsiab peb caug coj los noj lawm thiab, zoo siab kawg hais tias peb me nyuam tub hluas ntxhais Hmoob tuaj kawm nyob rau teb chaws Viaj Nam no kuj muaj kev sib hlub sib pab koom tes zoo kawg nkaus. Ib tug sawv cev tam sawv daws nthe nqho ib suab xwb los sawv daws yeej mloog lus tshaj plaws, zoo siab kawg. Peb hu plig tag ces tsam no twb yog 3 moos tawm lawm, peb hu plig tag ces peb yuav npaj yuav mus rau tom lawm tom lub phi thi los yog mus rau tom lub koom txoos yom. Hmo no peb kuj muaj kev lom zem ntau tsav ntau yam yuav coj los rau nej tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus saib, tsis hais tub kawm nyob rau lub tsev kawm Laus, Nyij Pooj, Viaj Nam, Suav nyob qhov twg yom. Hmo no peb kuj muaj tub ntxhais hluas hu nkauj coob leej, vam thiab cia siab tias yuav lom zem heev. Muaj pov pob nyob rau hauv lub ves thi, muaj hu nkauj thiab peb kuj muaj form xi lab paj thiab muaj laj khon tas loj thiab muaj las vas rau cov tub ntxhais hluas kawm uas tau zoo thiab yom. Qhov tshwj xeeb tshaj mas peb kuj caw los cov qhab nab nab xwb xam Laus nyob rau lub tsev kawm qhib siab no tuaj koom nrog peb thiab ib co xib fwb los yog cov xib fwb tseem ceeb nyob rau hauv lub mab ham vib thaj nyas lais no tuaj koom nrog peb lub tsiab peb caug nyob rau hmo no thiab yom. Nyob rau hnub no yog vas thib 23 lub 11 hlis xyoo 2013 tab tom yuav mus rau xyoo 2014 nawb. Lub xyoo laus twb yuav dhau los mus zuj zus lawm, yog li lub xyoo tshiab twb yuav los txog. Peb nyob ncaim niam ncaim txiv tuaj deb deb rau teb chaws no los peb tseem tổ chức los yog caj tab tau lub tsiab peb caug nyob rau ntawm no yam uas loj qhua thiab muaj ntsej muaj muag kawg nkaus thiab lom zem kawg nkaus yom. Tus ntawm no yog peb tus txiv plig na, tus kwv Kham Dis, nws kawm xaim kod maim yom, nws yog ib tug nab kod maim tuaj kawm nyob rau teb chaws Nyab Laj no na. Tag nrho cov nyob no yog peb cov noob xais noob xaum, peb tab tom npaj tu cev los yog npaj yus tus kheej yuav mus seev cev nyob rau tom peb lub phi thi los yog peb lub koom txoos tsiab peb caug nyob rau hmo no yom. Cov no peb cov noob xaum tuaj kawm nyob rau peb lub tsev qhib siab no na. Hmo no peb yuav muaj cov ntxhais thiab tub hu nkauj coob heev, vam thiab cia siab tias yuav lom zem heev. Ntawm no yog peb ob tug qaib na. Peb tus qaib ntxim qab tau, chim nej nco ntsoov tseg lub taub hau kuv lawm. No yog xyab, qhov no yog cov qe. Peb yuav tau ob tug qaib thiab 100 lub qe yom. Nws kuj yog ib yam uas special li kawg nkaus, peb tuaj deb deb no los peb tseem ua tau tsiab peb caug thiab yom. Vam thiab cia siab tias peb lub tsiab peb caug xyoo no yuav lom zem tshaj. Tus no yog peb tus nab xub npas keej tshaj plaws, Lauj Lis na, nyob tuaj no hais tuaj. Tus no yog kuv tus me kwv ntxawg ntag. Kuv ib tug noob xaum uas siab zoo thiab zoo nkauj kawg nkaus. Tus no kuj yog thiab.